sampai satu alamat. Gapung. Dan gue nyesel beli pung. At least gue gak suka cowok jelek. Anjing. At least gue gak pernah pacaran sama cowok ceking. At least gue gak foto booth di rangkul-rangkulan terus gak ada. At least gue gak bilang pengen move on padahal enggak. At least gue gak suka sama cutting Islam. At least gede. At least gue bisa nyetir motor. Terus gue gak pernah nabrak motor. Udah banyak tuh, nanti ngeditnya susah gak? Nyalai. Belum ngedit ini Misuna. At least gue gak ngedit. At least gue gak dicari Paiswadi. At least gue gak pernah sibuk At least gue gak pernah ngeting laptop. At least gue mobil kandang sapi. Biarin lah. Juragan anjir, juragan. At least gue doyan pedes. At least gue punya kakak. At least kita berlima. At least kita At least kita gak pernah dimasukin. At least cowok gue gak jelek. At least cowok gue gak pernah pirang. At least kaget gue gak. At least gua nggak At least nebak-nebak warna Caca biar bisa move on. Tapi warnanya betul semua. Dan dia belum move on. Udah. Bohong. At least gue gak pernah ngomong lebih better. At least gue gak pernah deket sama cowok yang bilang bapaknya udah umroh berkali-kali. At least gue gak deket sama orang yang ngomong pengen beli NMAX terus. Salah satu pas deket bilangnya pengen ganti HP mulu, pas gua udah nggak deket beneran ganti HP. Abis itu mirror selfie terus.